Chamdam thei ding hita lou hin, hiche lungsetna maha hi. Kal ka song be ngam tapoi, ka malang e. Lungneo nan ka ding le, nei engbolna asang jeh in, na lung-oi ta, na kipah ta, ka chule jo ang na mei jum so. Hiche tabang thusim nei sem te hi ka ching jing ding hi ana e. Loi le gol ho na gin val ta, dalha jing tan ti jong le, mu thei lou lungsetna le ngailutna ho, ka chan na hi jeh in o. Na hin het thei ding ka kinem e. Ka phat hoi lai jouse, kipana ding jouse, ka na in nei mansah e. Hiche ka mit a lom nom hi, apa um lou ding ham. Na lung-oi ta, na kipah ta, ka chule jo ang a nei jum so. Lungset jal in ka mona um lou in, ei engbolna jong ka ngaidam e. Tun vang ka chol tai ka gin val tai. Ka pot tai nang a kon in, na lung-oi ta, na kipah ta, ka chule jo ang a nei jum so. Hiche tabang thusim nei sem te hi ka ching jing ding hi ana e. Ka ching jing hi ana e. Hello. Tua hi thusim ngaitah khat ina ngai diu ahi. Kahin sei ding in thusim angai angai. 2014, 15 ti ho vel a, 2013 to 14 kum vel a chu kapi toh, kei toh, kapalun toh, lupna khat na hi kana geh khom jiu ahi a. Chulai a chu kapi in phatah tah a thusim ho eina seipeh ji hin, jan teng le hin ama lai a kilupsah ji a, kei toh kapaneo chu aning ning a chu kalup ji hon. Kineo a, kineo na class 6 or 7 ti ho vel kasim lai, Ideal School a kana kai lai ahi a. Thusim eina seipeh ji in tin, ama abeina kum ni kum thum che ta jongle, athusim sei ho jong kahaimil deh poi, chule jingkah nilhah a asei ji ho jong kahaimil hih in, imut sot val teng ahile ahung phun ji jong khu jingkah le kahaimil deh poi. Ajeh chu ama hi, nikho tah kasei sao be jep ta ding le, ama hi jingkah cheng le hin, leng jong kisuhsah a kinei lou vanga chu pung thum pung li vel a khu ana thou ji in tin, pon ana hon pan ji. Chua khu pung nga hung khal teng ahile khun hung phun ji in tin, ilupna kom ve vel a chu sotpi pi hung eu ji, nisa asun tai. Thou din, akhat ve le, sei ding helou phat le, sei na ho, ati ji, chuchu kapi toh jingkah a kimanchah dan u, neo khat, jingkah seh hi a chu kana hetna lai ho kahin sei ahin. Main point anjo a kaseina chu ana che kit tau tin, main point chu ipi ham ti teng ahile, kapi in thusim khat ina seipeh u angai angai khat ina sei diu ahi kati pen chu tua hi kahin sei ding ahitai. Ti thusim chu ahile, golcha ni ngaman a achena lhon a, alaloi khat pa hung thi den bahei khat. Chuchu angaman hon chu ahin neh peh peh dan khat a khu asei in, athusim sei lam phat a hung kichen ding. Hi golcha ni ngaman a ache chungchang thu ahin, kahin sei pan ding tai. Masang lang jep